umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung peng jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha. Naosun a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai jeng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen keng in lang, na vaikon vailhun pan lhonpi. Nate na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nom tin na kou hen. Chun le jo taona, tui lhun ko hin, loupina jouse, ama chang hen lang. Vaikon vailhun in, na umpi hen lang. Amai ba loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, Lungsang khel a min, insung nom sem ta. Khovel pilna na jou jou poi. Mipil mihinna hin chu. Mihinna hin chu. Mipite le nangma hung ngei hung do pen pen. Tuhin hung kama. Namtin in nusia. Lei chunga kipah te chunga cham le. Hosanna, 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 tin ta sa he. Nai gamla kichil khom hi jeh un ahung tung ma le kium tan, ahung vai gei le kium in tin. Hilele program dak 11 ti hi toh dungjuiyin. Ol in ala pan itiuvin tuni hin kipah ni hi jeh in. Gen ding sak ding le hung tam in tin. Hijeh chun tun tu hin i program patna dingin program simthahna hung nei ing katin. Chanu sathahna le vangetsakna. Pi Phalngaimoi and Pi Lamneikim, sathahna program amun Keluna in Dumlen. Ani 16 January 2026, ahun 11 AM. Conductor ST Vaiphei, hun honna pauchapna ei neisak dingin, Tolupa K Thonga ti ahin. Ama hi insung boina khok tak anei jeh in, ama hung pang thei lou ding ahi jeh in, Tolupa N Sema, Kokchom Secretary ama ala pang in tin, vaidonna thugenna ei neipeh dingin, Upa D Lala, Bechabul ei panpeh ding ahi. Hia chule special number, Tangval N Vingo Pasan ngaitha ding ahi. Hia tak chule Haosapu hun pe ding ahi. Haosapu hun kichai chai le special number Nungak Remjo ama hung pang ding ahin. Hia tak chule malsomna ngetsakna Upa Munsang, Vice Chairman, Tolsung Kokchom. Hia chule special number um in tin, hia chu Tangval N Vingo hin tin. Hichun pute hun um kit in tin, pute hun jo jo le special number Nungak Remjo Pasan i ngaitha kit diu ahi. Hia tak chule i neite hun hung in tin, hichun, tuni i thah diu te hon le kipak thu gen nom hileu kilom in hun hung nge dun. Hia tak chule amau hi hun pe kit ding ahiuvin. Hi phat tak chule kipak thu genna hi Upa Letkhohen hin tin, hia tak chule hun khakna le an neh pauchapna Upa T H Kailun aman ei neipeh ding ahi. Hicheng chu tuni kimacha nei lou program ahin, program hi akim chet a kibol tai tile le, thugen lou poimo, sak ding a poimo, alam kha ke nei le le, i hung hetsah un lang, hun hung pe jel ding kahin, ahung kinget jouse pe ding tina le i ding pon, hile poimo mo kha hung pe ding kahi. Hiche jeh in tuhin hun patna dingin, Tolupa N Sema, Local Church Secretary ama hun pe tai tiu. Lalpa, Luna te nupa nin, chanu te vangetsakna kin gon, agon pen u hi pan thei ta dinga nangman ma neipui jeh in la kiang kipak thu kahung tut u ahi. Ka hun jouse teu Lalpa nangma khut a vopsak in, boina haksatna te um kei louva nangma min loupina dinga jeh in gon te hi chai thei dinga kamau eipui dingin la panpina ka Lalpa Jesu min in kahung ngen ahi. Amen. Tuhin vaidonna thucha eigenpeh dingin Upa D Lala Bechabul ti hi jeh in tua ama hun mang ding kou tai tiu. Lamdang lemgottu Pathen jalin tuni hin hitak ka in u compound a ka chanu deitah u Momoi le Kikim kisathahna program mang thei dinga eila gonggal uva, hiche program eisukpi titsak, amasapen in Pa Pathen chungin kalunggil takin kipah thu kavak gen ahi. Hiche program kichanu sathahna u le nao sak le thanga anai le gamla a hungte ho jouse nabonchauva chun Lalpa Jesu Christa minin welcome chibai kahin buk ahi. Hiche tah in ka insung kin uva u le naote ho nahung vaikon nauva, hun ngona hung le hung louvin, thil choi chi chom chomte nahin choi uva, loupi tah mai le deisahna len tah mai a choihoina thilpeh nei vak peh te ho hi, tuni huna thilpeh eipeh te ho jouse chunga Pathen minin kipah thu kagen kit ahi. Hiche tobanga hi kipah te kipahpi thei ding le lungngai te lungngaipi thei jel dingin Pathen in nabonchauva chun nachen nachet u le nangmau ho mal hin som jing tahen. Ban kit a chun vai welcome speech kha kahi a, nop le le in nei lam thu le gen thei kahi a, thil hin kha khat neo khat hin gen ding kahi a. Hiche tah a in neipa, Pa Mangcha hi ana dam lai in, naote ho hi le, piang chu ana piang leu le, neocha cha ana hi uva. Hiche kha chun, nikhat hi eikou a, Lala hung a, eitia, bangma pa kati, bang hile. Kei le thakhat phut a hi hung boi thei kahi hen, tile man hi gen thei ahi pohen. Hiche tah a hi, kathi nunga le, inaote ho, kachate ho, thamon theina dingin, kathi tah le pan pangin natin, kadam sung jou chu chu behchan pang natin, kadam lou tah le le behcha pin pangin natin, hiche tah in sunga behcha dinga, deisahna len tah a kahung lak ding ahi, eitia. Hijeh hin, kei le, kalungthim nasatah in akhoi a, hiche tah a chun Luna loi ho le, tangval lungthim po mama nalai hiuva, Chongboi toh nakicheng mei ma leu le. Tichun ama damsung in hun bangchan em te ho hi behcha in, pa hi toh kana kiankol uva. Jeh nunga chun, aman adam laiya athugen, kahung thisan khang na um ahile, hiche tah in sunga dinga hi pa a ahung thamon thei dinguva pan nang lak ngal ding ahi ti kha kahemil pua. Abangma chu kape jou poi, hile le hiche tah in sunga dinga hin, bang hitale, kipah ni le dah ni le kei le kana kipadam pua. Achanu Hata hi Gungal lama dan thenga thak dingin ahung a. Hiche tah a chun le kipana sangtah neiyin, hin aman le eile dampi nalaiya loupi tah mai in, kitai ti. Akhovel tahsa lama, asum apai avan ken, abang bang e loupi lam kha kagen ei pua. Hata hi dan thengtho a kalson thei dinga um hi Pathen lamkaiya ivak gel lai chun kipah ka um a, loupi kasa mama mai a. Vela pa chun pan ana kila khom tou jel in, naote hin Pathen lemgot dungjuiyin mi angsung mi phung vachang thei dingin, khut le keng kikimin ahung khosa tou a. Khuti chun aunau hin momo ahiuva, kikim ahiuva, Tuining khua ana lutin pasal ahepi thei takte ho Pathen in ana lemgot sak a. Hun bang jeh a taidok vel u, akichen vel u hin, hiche tah in sunga hin bang ti hile chanu thakna le chanu sathah ho hi ahung um diu ti hi ilungngaina hi ana um mama a, hile le lamdang tah in Pathen in apui tou jel a. Tunia hi kanaopa Haitinlun le a insung mite toh, aji toh, anu chu adam nalaiya, hiche ho hin kibel tah a achanu vak tha thei dinga, hiche tianga Pathen in ma apui hi loupi kasa mama mai a, dik tah a gel in. Tuni hin, hiche hun laiya naote hon ataidoh cha khat bang tu ana nei vel uva, Bangtik le kikisa tha, bangtik le bang dei do ti gel jing lai in, gali le ni ve na um mana. Tuan, 23 vel vang khan khok takin ana um a. Hoi gam le isu dem bang iti dem ti vel ho lungngai tak mi a kium lai in. Huti chun in chen khosak te le kuku le kihaksa. Ile Pathian in mi hi lampi ding asem tak le lamdang takin asem a tunia hi. Je ka sopi pa, ka naopa ti tang ka tin. Haitinlun te nupa nin acha nunu pathum athak go toya, ka bol go toya. Pakhat te hin, tulai hi gambik program le ka ha nei hen, January, February te ho hi, meeting khok tak tak sap chu lo le ka nei jing un keu hi, anunung jo deu nei diu ti hi request hoi taka an bol phet u hin, khat hi kana cholsak uva, Momoi to Kikim hi Pathian jal a tuni hun program ding ana kigong gal hi, hung pi ti ngei tai ti hi, ana hi ta a. Ka kipana mama mei chu, mi hausa tak le, mi neinung tak te, ana kikhosa jou lou hi le le tunia hi. Ka chanu Momoi in adei dan le insung ana demand thei a. Ka chanu Kikim le adei dan a demand thei a, tunia hi. Kibel taka ka chanu thadok thei ta dinga malsomna eipetu van Pathian chu avelin loupina le soina chang hen la. Mipite jouse, ahung taphot hi pil, tom ngai takin pang hitin un. Nitak lam program ting ho hile, welcome speech leng le a in nei toh. Neocha cha kong thu a. Ani nek ding u. Mi tamtak a dinga kigong gal ahi a. Kipak taka nitak lama top chana i um dei ti hi ka vak gen nom dan hin tin. Ilou a chun khosung mi hile, agam kon hile. Ei area, Churachandpur district tai ti area hi. Mo lom ni bang, ahilou le program jat chom chom um tak le. Jukham sava ti te ho hi imu tak le lungthim nat um mama mei a. Hi ka chun, je tobang kipak nia insung miten, anei alam teu, acha, atu teu a dinga it louva, makpa te a dia it louva, asing te lalak te lai pukdong na hi, hoi taka i kipakpi doi ti hi, announce ka bol jing ahi a. Je ka chun je hi, boina um him him thei lou ding ahi Pathian jal a ti hi le, ka gen nom ahi a. Ko hi ta le, khopa mi le, khosung mi ta le, jukham ding a chu i tel lou diu ahi. Ajeh tak chu, kipak taka je program te hoi mat ding kiti. Je enkol ding a chun khosung an YVA a kiputdok ta, ite ho chun an ne khun vel le area hi an conduct ding ahi. Chaka chu, khosung mi le, insung mi le, itoma kipak nau insunga request, kikheniem taka, ka chanu teu, an ne ding ang ten va taka nek ding, mi an nek ding lai a suboi thei diu avang kha chu. YVA ten, achungchang uva neo khat na hung sem thei dinga, thu le la ana kipia, VA toh concern a, Youth Club concern a, itobang teu le program ana kigong gal ahi ti hi, hetthem ding u hin tin, ole kipak a um mama mei a, hian ta golin, tuni hi, itobang hi mang lam le hung bang sek, atak tak chu le la Pathian jal a ahi ta. Atak tak ei matpi da hung te ho jouse na chungun kipak thu velin ka gen a, atop chana hoi tak cha ei telpi dingin le, avel vel kon che le ka kipak e chan chi ta he. Tuhin, special number a, ei la kigot pek dingin, Tangval Envin Go. Ei la kigot pek in tin. Je masanga chun tuni huna, i thak doh diu hi, introduce hung bol ing ka tin, Momoi and family hung ding leu kipak um ne. Mau family hi thak doh diu. Kipak a mi chu min la. Abanin Kikim te family. Hung din pek leu kipak um ina. Kipak a mi. Ei chu pek un la. Abanin tuni huna kin loupi tak ei bol pek. Pu K Luna and family. Ei din pek leu kipak um ina. Ole kipak a ma. Abanin tuni huna i thah doh ding te, vangetsakna i nei pek ding, Upa Munsang. Hung din pek leu kipak um ina. Ole tuhin, kipak a min i program a ban che i tivin. Special number, Tangval Envin Go, ama hun kilak tanin ko wai tai. Numei ching chu ajipa dinga lallukhuh ahin, achate dinga hinna tui ahin, alhunna insung mite anga jong kipah tah in phat chun mailhai sela aum jinge, ti la sau te. Hello, hello. Ajipa dinga hinna tui ahi, achate dinga gimnamtui ahi, alhunna insung dia koman lupet ahi. O numei, na dinmun kikholin, numei chingte hon a inchen asemdoh in, numei ngolten vang a inchen asumang e. O minu, na dinmun hoilai ham? Numei ching, numei pha ho hi ve timun, alhunna insung chu angolpi jengin, alhunna insung mite ho jouse anga phatseh in amailhai sel jinge. O numei, na dinmun kikholin, numei chingte hon a inchen asemdoh in, numei ngolten vang a inchen asumang e. O minu, na dinmun hoilai ham? Numei ngol, numei se ho hi ve timun, anungsang bou gelnan akisaboi jing ui, alhunna insung mite ho jouse anga phatseh in lunghan mel apu jinge. O numei, na dinmun kikholin, numei chingte hon a inchen asemdoh in, numei ngolten vang a inchen asumang e. O minu, na dinmun hoilai ham? Ka kipah e. Pahna la khat i ngaitha jou ta, tuhin i program aban che tiuvin, chemdol a chun haosa upa kinei mong ahi dungjuiyin. Hichun haosapu hun pe ding ahin, haosapu hun jou le special number hile kigot pe dingin, nungah Remjou hile kigot pe dingin hesei tiuvin. Tuhin ahile, khosung haosapu ahun kilah ta dingin kou ahitai. Kipa ka um e. Dana thumapuia i ngaithak tak gol un, naote, lunate, unau, pasal thum ahiu. Dan nana pan la in ti nga hi. Chanute limbol thei ding le, chanute chunga akipak nau le, adeidan full kei kile thei dinga, malsomna petu Pathen chu amasapen loupina chang hen lang. Chule hung khomte ho jouse le, ginkhok taktak le lainatna nei taka hung nei ti hetin, nachunga nabonchau chunga kipa thu kagen a. Tua la hun satu chun ka Bible dei le kasim thak got ahun sachet kha, ana kihouto kabang uva, hichu hung sim thotho katin, neokhat puina thu ken, jia pat chun gen katin, hichu kei hun chaina tan a. Thupilte bung 31, chang 1 a pat in 20, 25 chan hi vak sim tiu. Leng Emmanuel Paokamte, Lengpa Emmanuel Paokam, Lemuel Paokam, anu thuching in ala hilte, anun thuching ala hilte ti. Ahipoi kachapa, ahipoi e. 10 line pan jo ti sao talo ding, igin va khaisan ding. Jipha chu koi hem mu jou ding, jipha chungchang ati top mai a, chang 10 na pan tin. Asao talo ding a hun hi, ikinoh thim toh kibat jeh in le chule, nisapi thuka genthei tak mai a chule ima, hall, le, imun a lemchan, jeh a na pang fan fan hitiu, sim pan ngal tatiu. Jipha chu koi hem mu jou ding, song mantam santi sangin alul jon, apasal in alunggil takin akimong jouvin, among jouvin, alokna tasam ngai pon a. Adam sung jousen sietna ding hilouvin, aphalam ngen aholpeh sah e. Samulpon apat aholin, samulpon patbu ahol a, thanom takin akhutin na asem sah e. Sumkolveite longgolin gamla tah a kipatin nek ding apokhom sah e. Kho avak masangin athoudok a, a insung mite nek ding le asong numeite sep ding ape sah e. Lou ding angaito in achodok a, akhut ngeiyin grep hon asem e. Hannan atai agak a, akhut bante ahihat sah e. Akiveina chu alok hi ti ahin, ti ahi. Athaomei chu janin le mit ngai poi. Akhutin muikhut atu jingin, akhutin patphel athahsuh ngai poi. Migentheite panpihnan aban ajak a, mitachamte panpihnan akhut athu sah e. A insung mite nek ding, a insung mite dingin vuk kiak le, vuk kiak chule ahuphul umpoi. A insung mi jouse chu pon sandop in atom sek a, ama kithumna ding pon akigah in, asil le chente chu pon malngat le pon sandop ahi. Apasal chu gam upate toh khopi kulh kotkhak bula achutkhom lai un le hetkhen thei ngal ahi. Pon nemin kicheina asemin ajok sek a, sumkolveite le sumkolveiten le konggak alakson sak sek e. Hatna le jaumna chu akicheina ahin, hun hung tung jel ding ate chun le alau poi. Pilnan akam akan, nunnem taka hilhna chu akamsuk ahi. A insung khosak dan chu enfelin, mo kuma thabeinan an anep ngai poi. Achate ahung kipan un, mivangphanu ahung tiuva, apasal ahung kipan a apakcha. Numei khosak dan thiam tak aum ui, himahleh nangin la pha chungchon pen hi ati. Ngaikaina hi kithepna mai ahin, melhoina hile bangma ahipoi. Himahleh Lalpa kihchate chu pakchat ding ahi. Jegol numei chu akhutsuak a kipan, kipakman peuvin la, anasep doh a te mama chun, khopi kulh kotkhak bula chun pakcha tauhen. Adik mama me ji hi. Numei tamtak te ho chu itai le, thupha anung lama polut lou, a insung achenna te toh anung lam te tattuh thei. Ahilouleh, Mani maselna dim hinkho phalou tak manga. Ahilou le, jum le ja le khoksa lou, mi tamtak te ho. Phung khat le phung khat, nam khat le nam khat tat tua, khovel a mi boi tamtak. Apasal anga le jolsai a, hinkho mang dukdak lou tak te laka hi. Tunin ka naonu ka thak teni u hi. Jehova tabang chu hun jui lou a, nasep gim ga te uva, Pathen toh hoi thei ding le. Mi nu thei mi pa tang hung a, hinkho pha mang dingin, Bible eigen dungjuiyin, hinkho hoi tak a hun mang dingin. Vaithakna thuchah kagen nom ahi. Mi tamtak te ho chu, ahina lam lam le kiphat u, achenna agihna le helou va, mi gam mi a vaitham a hinkho mang tamtak te um tai. Ale ji hi ngal, mi khat ji hi ngal. Hite ho laka chu, umlou a hoi tak cha, hinkho pha hi namat u kul le poi mama hi. Anina dingin, nupa chu lei le ha bon kipet ti dungjuiyin, hung kinak chang um hile, alungsam asa jo le asang jo jo kha, asang lou jo deu neokhat khan ngaidam kinget tua, ajan hem, asun hem, hepoi jingkah hem, nitah hem, ahun ahun a kha, peace, chamna kha eima eima kingaidam ding. Themlou kisa jo umlou va, kichungnun tu, chute chu, pengpelep te nupa kichungnun a chu hen amangthai mai. Hijeh chun ihinkho hi, chingthei tak a imat lou le, Pathen toh pangkhom jing a inchen asem lou chun, mi hung pha ngei ngei lou ding ahi. Hihi, naote ni, ka vaithak nom a, inchen khosak a, mi phak thei dingin, bang hem, Bible a gen kit. Asem lou chun nek da hin ti tapoi. Sep gim ga man na ding a le sita. Pathen hanse lona chang hi jeh un. Genthei tak a sep ding khenkhat business thei a, khenkhat lou tho lou mi kipia, khenkhat office lamkai te um a, bak chom chom kha hung kithu phat le. Jo kha ga hung suh thei hi. Insung khat a chun lou nasem vek i chet thei pua. Ahilou le pastor vek le va thei pua. Kochuam upa vek le thei dek pu. Ma kun kho khat le chu haksai. Ahitah a le, i damsung hun chomcha iman ding u hin Pathen dong khom jel in. Hinkho mangin, kichen takin, ijang takin, cross lam en jing in. Vei le changa pet louvin, thupha lou te kama pot louvin, insung ichenna kha phungbuk thei jing dinga kha, hinkho imat angai ti hi. Tuna i thakdoh ten la, ahung tai khom numei jouse le het ding. Chule pasal ten le, i ji ahi nai ti alungset lou tah a, mol thum song thum ima khet se him, hi fok fok bol lou a. Athu a gen a, hinkho mat ding apoimo ahi. Jeh chai lou chun pasal le numei hi, kihetna hi um bek pua. Jeh chun, tun le pasal, i gam a se tot a, pasal le pasal kicheng, numei le numei kicheng bang um, kitha kimat te ho le, lau louna gam hita. Hiche jeh i lungsatna te ho le, a last dinga gen nop pen chu, kinau kinel u, akina lou thei, kinel lou thei nei pu. Ahinla, na chateu het un, acha, kinel tin la, mun thip a, nangma chang kinel u. Chate ho na kin na ku hem, na kijep hem. Amu a le, hun kopi pai ding. Dan le, nu hem pa hem chunga hung kijel ding ahi ti kha. YouTube en jouse mu ding ahi tun. Tulai khovel a changkang ta, YouTube a chu kitha e. Hichu ahung khang khang a hung che thei thil ahi jeh in hichu. I kivenna ding poimo tah. Tunai thak teni u hen la, apasal te u hen la le. Mipi te ho jouse a dele poimo chu. Mi upa hi tah a cha numei hi pasal hi i hin tah a le. I chate muna kisoi a kibet jok jok hem, mol a kijep hem ti bol lou a. Ahet lou kal a kinak ding ahi. Hichu i muthip kei nung le, room chom i chak sang lama thom kei lou le kihil ding. Kisoi ngai le muna kisoi ding. Hilou i chate mu a kisoi le chama ho le. Dani le, ka nu jabanga bolna, le ka pa jabanga ka nu na bolna kha. Ka hung le phal o ken ka bol ding. Ti kha le insunga le hung um kha thei ti ken. Hichu mithiam na ten a hung so in bolsak u kha. Oi, tak chan tunin en kha jousen la geldoh tinun. En lou ten le hetin, hinkho pha mang thei dingin. Ahung taikhom jouse i Pa Pathen a Bible i simnau toh kitona, thiangtho tah a i hinkho mang a, polseh tah a hinkho mang louva, kitup tah a khamboi vengvung louva, hoitah a hinkho mang thei dingin, athu i gen teu le, thei khamkham a kifuina te ei malsom tahen. Kipa Christian ten kon ju ka. Special number nungah Remjo ti hi dungjuiyin tua ama hun kila din kou ahitai. Chuti gual hun loupi tak, hun mantam eipe insung mite chungin Pathen minin kipak thu kavak gen hihen la, Pathen min loupina dingin O Pakai chonse kahi ti la hung sang ka. Kipak e, Pathen loupina chang. Tuhin malsomna ngetsakna ti ding hitauvin, je kinei matpi dinga chun Upa Munsang, Vice Chairman, Tualsung Kochung, ti hi dungjuiyin tuhin ama ahun mang dingin kou ahitai. Ole, tuni sun phatah nei eisemsaktu i Pau Pathen kiangin amasatakin kipak thu um hen la. Pathen thu mun khat sim dingin kisingsai tinun. Genesis bung 24, chang 60na chun, Rebekah chu maljolna apeuva, akingin, Ka sopinu, nang chu sang tamtak mun sang somte nu hung hin la, na sonte chun amelmateu kulkot khak lo pek tauhen, atiuva. Lalpan ji thu hi thiam thei dingin thakin mal eisomsak u hen la. Tuni hun a hin i ngaito ahile, Pathen lungsetna i dong mama hi ti hi insung mite ho le ahung khomte ho kiangin i vak gen nom a, insung vangphatna, malsomna achan dan u hi neocha ka vak sulang nom a, ji tak a hin Pa Luna toh aloinu a kipat a hin Pathen malsomna achan nau chu chanu paguk le chapa pakhat hi anei uva. Chate hi pathum pasal nei in aum ta, dangcheng hi nungak tangval ahi nalai uva. Tuni hin mi tamtak i et ahile chanu nei ngal thaman lou, chanu nei ngal, chanu thak thei lou, bangja thim, khovel a hin mu thei na um a, ji ho komkal a chu chanu sa thei a, tha thei a i um hi Pathen malsomna i chan nau ahi ti hi amasapen a i het ding un i vak sulang nom a. Nagaland a khun nupi pakhat hi aum a, ji nu chun chanu pakhat hi anei a, ji a chanu chu toi thei lou, ajun le ek le seng thei lou ti tai ti, an le akhut a kinek thei lou. Anu hin aneo a pat a hi, ana hon min le thikhe toh kong toh aumna mun lam in achoi a, aneksak a. Hiban a chun ajun le ek asuk le le aseng dok a. Aneo a pat in kum 25 ving ving hi chun ahung enkol a. Kum 25 ahung tin ni hin anu chu, achanu chu en hen. Boi, kum 25 veng veng na ting ta hen. Tuni hin, tuni tiang a hin ka buh hon, ka meh hon hi khatvei le atui hi, atui pui le ti khat top lou a tia hin khu na mat mei hi chu tin, thase tak mei in akap jak mei atiuva. Ji chu i vak ngaito ahile, ji gol dinmun te chu le i chan thei tho ahi ve, Lalpa Pathen in ei lungsetna, ei malsomna jal a, tunia hi chanu tha thei hi ti hi, amasapen a i vak het dingin i vak gen lang nom a. Tuni hin banner a khun i et ahile, nang chu sang tamtak mun sang somte nu hung hin ti ahi a. Ji nu hi theina ding a chun Pathen het pianthak apoimo ahi ti hi, i gen lang nom jo a. Ji masang a chun nupa hinkho Christian insung kon sem di dan te ho kha i haosapa pat in i vak ngaitha ta. Aji lam kha ha gen lou in, tuni hin nu mantam, mou mantam, nu pha, mou pha i hi theina di lampang hi, vak gen nom jo ahi. D.L. Moody kiti pa hi alen aneo in achanchin hi ihet soh vek ding u hi kagingcha. Anu hi apasal hitoh, DL Boni pa, Modi pa hitoh, cha pasagi anei nung u hin thakhat in ahung thi a. Cha hi pasagi jen kha neocha cha chule hin alai ding ahiuva, pasal thi ahin. Eile aloite hin, loinu, napasal la um talou, nachate nek le chah hung holpeh ding, sum le pai hung holpeh ding le um talou ahina hin, nachate hi hom vel ahilouleh naochaga te vel akoina mun vel teu hun koi mei tan la ti kha aloite khan avak houlimpi dan u le agenpi dan u chu ana hi a. Nu mantam, nu pha mo pha ahina chu DL Modi nu hin hilou e, loite la het khel u hi. Pathen in khut jung panga, keng jung panga eipeh te ho hi aum lai chan in, ken kachate ho hi mi khut in koi thei pong ka. Pathen in eipanpi intin, jite ho jouse hi enkol jou ding kahi, tin Pathen hatna kha akisonpi a. Jeh chun, khang kha hung cheh tou jel in anei lou dan u le ahaksat dan chu tulai a te ho hi kihi le bang tin akigen ta diem. In le lou hile nei jou lou, apa damlou lai a na kidonna ho, sum le pai te ho adit lai un, insunga van um jouse kha le achom uva aditna ding un, a in jouse kha le achan uve ti thu akimu a, akihe a jeh chun, ji DL Modi te inkon chu in giakna ding le neilou in, waiting shed vel, ahilouleh thingbul vel ati chun jan le pon sil ding cha le neilou in agiak mei sek uve ti kha mu thei na um a. Jeh chun haksa tak mei in hinkho ahung mang tou a, achate kha taksa le thagau in Pathen songkom in ahung enkol a. Jeh chun DL Modi kiti pa hile, lekha va thiam le mipil va hi lom lom lou e, ahivangin, Pathen a kitakna le Pathen a muchetna toh ana puihoi jeh a khan, jeh chun bang ahung hitam itih le ahung pitun nung un DL Modi hi Pathen thu gen minthang tak mei, Europe gamsung chou hilou in khovel kol kim tiang in ti mei tai ti athu hi het thei ding in ahung thangsuak tai ti hi mu thei in ahung um ta. Jeh a chun tuni hin, nu pha, mo pha ihi theina ding ahin, DL Modi nu gol a hi Pathen het hi akul hi apoimo ahi ti hi igen nom hi e. Jeh chun DL Modi chun ahung pitun nung a chun bang agen tam itih le, khovel a hin kanu gol hi nu hihen lai le, songkul le ngai pon tin, gal le tol te hile um pon tin, kithah kimat hile um pon tin hangsan takin agen ngam hi ahi. Tunia hung khom nute ho hi chate un bang gol in eimu ding um? Chanchin pha thu toh eimu na ding um? Pathen thu toh eimekkop na ding um ti hi ilunggel in koi masa leu hin ut um kasa mama mei a. Jeh chun pasal pakhat hi, aji hi piangthak bek lou ei diem, Pathen hi he bek lou ei diem, khat chu hi mei thei ha. Kei kamin hi Sang, Sang eiti a, Sang tia hoi kati le, numei hi vangam kai di aum di, ati a. Jeh chun lunggel ngaitona tamtah mei hi eipeh a. Tua Pastor Khaizakham in athugenna camp crusade ibol lai le, eikidong tam pen chu Ojapu tolthat, tolthat hi vangam akai thei diem ti hi question akimu tam pen sek hi ati chu. Ama chun answer chu la don hak sek hile le, kisik tak tak chu Lalpan angaidam thei tia hung pat ngai ati chu hile. Jipa chun eigen chu, numei hi vangam kai di aum di, eiti a, bang atia mo kati le ahaksat dan ho kha agen a. Jeh chu ahi tah kai le anumei monga vangam kai lou ding hi pon tin, Pathen helou, Pathen thu ngaisah lou te chu hi jomai lou ding hiam, akai lou ding chu ti hi ka gen sah a. Abang chu le jeh chu lam chu le i vak ha gen nom tangpi ahi poi. Tuni hun a hin i vak gen nom chu, Christian sungkuan khat semkhomna ding a hin Pathen nei i ngai, pianthak angai hi. Ji neilou a chu i kimok chen chen u, insung te i sem ding got a i kingaito to phat u hile, insung te ho hi aboi jou hi ti hi mu thei in aum a. Jeh a chun tunia vak kithadok teni hin i het ding uva poimo kasak chu, Jesu nei hi insung kituak louna ahi nai sai poi a. Insung kihou theina, insung kichamna, ahilou le insung nomna ahi ti hi i hetna ban uva i het dingin poimo kasa. Jesu neilou te hi ahi kit a le, nupa kikal a hin le haksatna, kihou theilouna, Satan in panmun alak theina tamtah te ho hi aum a. Jeh a chun tuni hun a hin, nu mantam, mou mantam hung hi a, tua DL Modi nu i vak gen gol uva hi mantam tah mei a na chennau, na giaknau a hung um dingin Pathen minin deisahna sangpen i vak lan hin tin. Chule tuma thu khat ka vak het tonna le chu abang thim da. Mi pakhat hin mou anei a, na mounu chu bang gol hi ati u le, ka mounu chu ma, thuneina te, lalna te ahung polut hi ti kha le ka vak he kha. Jeh te chu Pathen thu toh, chanchinpha thu toh kituak dingin ginchat aum himhim poi. Tuni hin Pathen na nei uva le, na chennau, na giakna lam uva le, pao di dan, um di dan, toi di dan jouse te hi va kihet in la tin un, jeh tak lama malsomna na va don chou khui lou, jeh lama na nu, na pa, na inko, na sohpiu, na nunglam te uva di tiang a hile, mi mantam na hung hi theina ding uva pan na hung lak ding uve ti hi, tuni hun a hi tomcha i vak gen thei hin tin, Pathen in athu i gen kha ka mai le chan che tua din ma lei som sa khen la. Pauchapna vak ngetsak dingin, vak nei dingin kisingsai tin un, na din nei ding hin na mun a. Vana um, lungsetna le hepina dim jing, O Lalpa le ka Pathen u. O Lalpa, tuni hun a hin, jeh tak Pa Luna te insung, nangin chanu chapa melhoi tah tah te a na malsomna jal a, jeh gol hun te hoi mang thei ka hi jeh un, amasan na kingin kipak thu ka hung gen u hi. Lalpa, bik tah mai in, nangin Momoi le Kimboi te ho hi pasal nei thei di tiangin na hung sempi tin na jal in le na kingin kipak thu ka hung gen u hi. Lalpa, nangin amau puisak a, apasal neina nauva, nu mantam, mou mantam, nupha, moupha achan theina ding un, la Lhagao in anung amauva venga umpi a, haksat ni, kipak ni, dah ni, atuk nikho uva le nangin kithopi a umpi jing dingin la panpina ka hung ngetsak ahi. Chule Lalpa, chanu melhoi tah tah te ani un la pegel tai ti thu te ho ka he uva. Ahinla, chapa te ho hi nei nailou ahi ti thu te ho le ka he uva. Lalpa, chapa te ho chule melhoi tah tah te ahung nei theina ding un, nangin malsom dingin la malsomna ka hung ngetsak kit ahi. Ji, chanu chapa na malsom, chanu na malsom te, chapa na hung malsom ta ding te ho hile, tulai khovel a dinga Lalpa, themna lama alungthim te ho le nangin sukpilsak a, jilna lam konga lekha lam te ho le hettheina te, mel bukim tah mai le Lalpa, nangma lau, nu le pa lau, Lhagao a dim naopang mi ahung suh theina ding un, cha anei teu, anei be ding teu ho jouse le nangin malsom dingin la malsomna ka hung ngetsak kit ahi. Chule Lalpa, achennau, agiaknau a, apasal teu, anu teu, apa teu, asopi teu ho, Lalpa sukhentu, genkhentu mo ahilouna dingun, nangin umpi inla, akituak loute sutuaktu le Lalpa chamna siamtu mo ahi theina dingun nangin umpi dingin la panpina kahung ngetsah kit e. Chule Lalpa, hiban a chun Christian sungkuan diktak mei a nupa nu a kal kikim a, kihou thei tak mei a asempi kit theina dingun, nangin alungthim ngaitona teu ho sukpitin sak inla, Lalpa, ipitin sak dingin la panpina kahung ngetsah kit e. Tunia Lalpa, nu le pan ngainat tak mei a chanu satha abol teni u hi, Lalpa, ahinkho teu ho huitung tak mei le lamjang tak mei a amat theina dingun, nangin lungset tak mei a akal a, Lalpa, thi le manthai theina, damlou hitan tuka boi theina, jat chom chomte laka Lalpa nangman ahinna teu venbit sak a, umpi dingin la panpina kahung ngetsah kit ahi. Chule Lalpa, tuni hun a hin inneite a kipat in maicham thilpek te ho le avak koi thei uva, jijal a hin le la kiangin kipak thu kahung gen kit u ahi. Ji maicham thilpek hung petute insung hi Lalpa nangin akhut nasepna teu ho, a insung teu ho malsom a le tamtah a malsom dingin la malsomna kahung ngetsah kit u ahi. Jitak na mabul a Lalpa, maicham hung kikoi tate ho hi na min loupina dinga mat ahi theina dingin, ka Lalpau deitah Jesu Christa minin la khut in kahung lan u ahi. Amen. Ole, kipak amen. Genesis chapter 24, verse 60. To become a mother of millions. Sang tamtah te, sang som sang ja te nu hung hitan, ti hi toh iphah doh ahi. Hiche eiho hin la family planning ibol kit u le cha tom cha cha inei kit un. Ahile kikal a kikal ahin. Hile la i Bible in agen pen hi, vokcha gol khun cha tamtah tah hin jeng ding uva tina ahipon. Generation to generation, akhang hi asum umlou ding. Hichun akhang akhang a pung ding tina ahi. Hichun tu chunga ithahdoh teng le malsomna adot diu kinem a. Ahile tuhin abanin pute hun ti hitiuvin. Pute hun na houlim thei ding dol, ihung houlim peh dingin akou ahitai. Kipa um kasa, tuni hin katute thahdohna program mang thei dinga hung kon anai agamla a hung kipan hitaleu hin ibonchauvin chibai buknan kakhut kahung tun ahi o. Kipa kaum a, tuni hin tamtah gen pong katin, kagen ut kam khat kam ni hung gen katin, Bible chang hung sim katin, thilpekna pute lama kipat in hung nei ing katin u, kahun kang jo ding ahi, hintin. Thangnea, Pu Pauliankham in kei chu thugen a kadin le, kadin pat le ajo ding kon lam hi meikai ati dan deu in, idin pat le ajo ding kon dan in kingai hitin. Tu chung hi kamakpa hi le kamtom mama, kei le kamtom mama kahi a. Katute hin le bangma hung gen lou. Kasopinu Chongboi hin le bangma hung gen lou. Tia hi, Luna hin, inneipa hin, Upau, tarik 16 le Momoi le Kimboi sa that ding kati hen, kang hile tia, ole katia aman le that a, ama eng phone a, ama na that le ken le, tamtah le vak dong ding lou tia chu kikhen kahiuva. Pute dol a, kasopinu anu hin le, natute kithadok dei hen, ji bek a nang pan ding uve le tilou. Katute hin le, pu, kapute ho toh hung kihouto un la, jeh hi kadei hi le thi ding lou tia hi icham cham ba, keu le hung thang nitah chan a kha le bangma kigen lou. Kimboi in le gen lou, Momoi in le gen lou. Tia hi, hung kon nei kahiuva thei khamkham in, tin katin u, kibel in a kati chet u apute hin, ape jou le ka um tang katin u, ape nailou le um tang katin u, ape nailou ten thilpek pekna hung nei katin u, Momoi le Kimboi in ahet dingin, atopna lama Bible chang mun ni hung sim ing katin, kei hun chaina hi ngal dingin kisai tin. Amasa penpen in, Chochoi um e. Aneo lama pan itin, hung ding, hung kigol mei u e, hun asot louna din, ape nailou cheng, Chochoi, Lhaichai hia, Chochoi hia, Mangnu hia, Kajolnu hia, ang, Chongboi hung ding in tin, pute thilpek keng laksak in tin u, i laksak jou phat le, Bible chang sim hitin u, ka hun kang jo ding ngal mei ding e. Hung ding u le. Amasa pen in Chochoi in, Henboi loinun pe masa in la jo le, Lhaicha, jo le Kajolnu, jo le Mangnun, tin tin pute thilpek kang choi khamkham u, kipak taka nei sansak mei ding uve ti hi kingetna hin tin. Chibai jo phat le lim kilakna le nei tiu mo, lim kapna. Chomcha kimang dei jeh in ngak lah poi tin u, chibai bukna toh lim kilakna nei vak kap. Bible chang, Psalm number 23na, chang 4na toh, Thupilte bung 20 chang 20na sim hitin u. I deina laitah sim hitin u, sao gen lou dingin. Adiakin Kimboi le Momoi a, Momoi le Kimboi a dingin i deisakna hi diak le ti hi i suklat masak hihen la. Psalm number 23 chang 4na, thina limgum thimpen ho theng jeng mah leng le thil phalou himhim lau pong ka, nang ka kiangin la um ngal a, la khetbuk le la tiangin lei thamon hi. Thupilte bung 20 chang 20na. La nu ahem, la pa ahem, hanse la lo khum chun, sin le tet kibang khop a thim lakin la thaomei kimun mit piak ding ahi. Lalpan a thu thiangtho i sim hi i chan chiat a dingin a thakin ei malsom sak hen la. Tunia i Bible chang deh hi Momoi le Kimboi hi mi in mi lou a cheng, nu le pa nei, talpi talpu nei hi ziak un, i nu, a pasal nu chu a nu ahi a, a pasal pa chu a pau ahi a. Hanse lokhum lou ding ti hi i Bible in, Thupil in ana gen hi. I cheh vel i vakvetna, i thaomei kimun mit. Thaomei ti phat le, thim laka thaomei i mun mit ahile, i mit hah hah in hah in hah te tin te le le vak chuam lou. I sing le le vak chuam lou i ziakin, tuni hin thim laka i umna khel khel hilou in, i sep, i bol, i line chuam chuam, i sumkol veina hi he, i lou bolna hi he, nu le pa hanse i lokhum ahile, thim laka i nasepna line a hung tan ding Pathian in thilhithei ti hi, Pathian i ginchat ding apoimo a. Mark bung 12 chang 30na, nahinna jouse, nathagao jouse, nahatna jouse a Pathen namon ding ahi, ala tia. Pathen mong numei ahung hiuva, Pathen mong tekpi tekpu nei ahung hiuva, nu le pa nei ahung hiuva, amau le nu le pa ahung hinauva kipat a mabana achehtou jelna dinguva, thina limgom ahilouleh genthei hahsatna atuak jing uva le, atuak lai uva le, Pathen a akingak uva le Pathen in khetbuk anei a, teng anei a, apanpi dinga kisa jousa ahi ti hi, Momoi le Kimboi a dinga tamlou ideisakna thu tomcha ivak gen, Pathen thuhim toh kituak a igen khak tasun, amau ideisakna achanna dingun amau in koltup dingin amau ataksau angaito nauva kem jing kol jing dingin ideisakna ilan ahi. Lalpan athu tomcha isuhlat ichan chet uva dingin eimalsomsak hen lang, kahun jechan chun jou ngal ing kate, kipa hi. Tuhin abanin special number avelin kou kit ding hiuvin, Tangval Elvin Go. Aman la khat hung present dingin ama kou tai teu. inneite hun ti ding hiuvin. Inneite hun masanga hin, inneipa unu lenpen kahi ti khat in hun hung kingen in. Hiche ama chu hun pe masa hitiuvin, hiho chule inneite hun ti ding hiu. Tuhin inneipa unu lenpen a hun pe tai tiu. Ole, kipa ka umin, tuni nikho, nikho loupi tak nei Pathen in eipeuva. Mi khenkhat ten boina, lungdonna, tijatna toh khen la hin leng an je khosung le veng sungin boina haksatna tuak louva, kipakna a chehkhom tute chauh hilouva, khosung miten leng an kipakna thil gonte ho mang thei a um jikin Pathen loupina chang tahen la. Tuni nikho a, hijetak insunga dinga, mol mil mel a, abol insung, inneipa, Momoi pan abol hi chunga hung kalsong jouse nabonun, navekun chibai kahung bol jou pon, chibai kahung bol masa ahi. Jilou chule kavak gen nom, thil tampi hung gen pong katin, tuni nikhon, kasopipa Luna in, achanute thakdohna kin anei hi kangaito in, haksa mil mel ahi a, boi tak mei, hinkho mang ahina toh kitonin, hiti hin anupa nun, leite khotin, hiti chun, ngaito tuntun in aum uva, kakipah uva, asopi numei ten peh jou ding bangma cha kanei pon. Ahinla, kipah thu beh mi lakah vak kigen hen la, thilpeh neocha vak kipe le ti hi, kagel jeh a hung ding kahi a. Ama hi insung mi banga lekha them le hilou, chihna nei le hilou, themna nei le hilou. Insung mi upa mi kingaina, sopi sanggam kingaina ahi tah jeh chun, sopi hao nei kile leng an, genthei le le sopi hao, cha hao ahi tah jeh chun, acha anaote hihen la, asopi asanggamte hihen la, ahung kalsong jouse a welcome a, nek le don ding anei kal le, anek khompi na ding tin bel neocha kahung gong uva, hichu, Hata le Jema kha hung in tino, hichu, kamou le Luna hung dingdoh in tino. Kabol thei pen, thil neocha hung bol ing katin, hichu kahung chainau hiding ahi e. Nau Jem. Hichan chu kahung chai tang ka, kakipah. Ole tuhin, inneite hun pe jom jel hitiu. Kipah ama tuni hun ahin, hitabanga hun pha eipetu amasan, Pathen kianga kipah thu amasan vak gen in la. Tuni hun te ho hi, kangaito le, jan mang le bang mei a kei a dingin, kangaito le, katha le hung sesek a. Thugen theilou. Kei hi, asep a sep tho mi agen chi hilou kahi a. Himai le le i dinmun in ajil lou jeh in, hun gen ing katin, kathei kham kham in. Dan khat le agen tauva, amasapen in, keimau insung umdan vak gen leng. Kei hin sopi pasal ni kanei a, numei thum kanei a. Cha hile dan khat le gen tauva, cha numei gup le pasal khat kanei a. Tuni teng ahin Pathen jal in keu nupa hi tinglou kahiuva, mimol penpen, hetna neilou, thagum a neh le chah khol, himai le un le, tu teng chan pha hin, kachateu hi, Pathen jal in, dan a, masanga gen te khan na gen tauva. Pen buk ting tak mai in, keima anu le pa hi ting lou in, chavai liak luk leng un le, hiti hin, ka chate hi Pathen in pen bu ting takin khut le keng hemna um lou in, hiti chun eipia, hijeh a chun avel in Pathen kiang kipak thu ka gen ahi. Jeh lou a chun, mihem ihi a, genthei haksa ihi a, jeh tabang hun te hoi le, vel bang jat hem, program ana kisem a. Boina jat chom chom ziakin hiti chun tuni teng chan pha hin, bol lou in ana um ahi. Ahinla, Pathen lemguat le hin tin tuni hun a, jeh tabang, u le nao mi jat pi hi, keima insunga ka chate, ka thakna neng u pua. Ka mang lam le abang mai a, ka gel lai le, gen ding le ka hoi jen pua, la chunga avel in kipak thu ka gen kit hin la. Jeh lou a chun, ka chate, pathum, mi phung mi chang chang tauva, tuhin thum um nalai a, ka mabak hi asah lih lih tou a, keima hin la, cheng khat le kinei lou, lo le kinei lou, jeh a chun, ahinla, Pathen in, mihem te chu um hen ati le um mai hi a, Pathen thu thu hi tan tin, jeh lou a chun, ka chate hi pathum te ho hi, mi phung mi chang achang tauva ahinla. Amasapen a ka vak gen nom chu amau chungchang ka vak gen man. Nu ting lou, pa ting lou. Himai ma leng un le, ka chate u le mi ting lou ahiuva. Achenna uva le ka makpate u le, kiang le kipak thu ka vak gen nom a. Mi ting lou, mi ching lou te, cha tu tiang chan pha hin, nang un le kipak tak mai nei kolsak jeh un ka makpate chung le kipak thu ka vak gen kit hin la. Jeh lou a chun, ka chate, pathum te pasal nei te ho hi, thil neocha ka vak gen nom a. La chenna uva, la bol ui, la bol pou le ka ti diak poi. In le, bang ti chan chin neu le, ki diak poi. La chenna uva, i vak gen nom pen chu dan khan le, i haosapan le gen ta, pang la la satu ten le hung gen tauva. Numei pha, numei ching, mantam dan te ho agen uva. Jeh a chun nang un le, la chin jing ding uva ka dei pen chu. La chenna uva, la gingna uva, na pasal te uva hem, na tekpi, na tekpu uva hem. Sukhen tu le hilou va, gomkhom tu le, cheimoi tu hi dingin, tua na masang uva, na hinkho, Pathen in ahung ve na le na masang uva na hinkho hi sao tak mai atam jo um nalai a. Jeh a hin, la chit thei mama ding u chu, kei cha hi mei ma leu chun le tua hi, kei cha nei tapouva. La pasal na talpu, na talpu teu cha na hi tauva. Hijeh a chun, la chenna na gingna uva, na tekpi, na tekpu ka hepoi, na u le nao ka hepoi, na pasal teu ka hepoi. Jeh te lunghol a, amau, deidan a hinkho mang dingin, Pathen minin, ka vak sei kit ahi. Hichan chu, hilam chu ka vak gen in la gen ding tamtah um ding ahi a, thugen thei lou. Mi laka le ding kha lou a ki a, gen ding kilom tak tak ka gen lou le um khan tin, um tak le Pathen minin, kingaidam i tin un. Lam chu hichan chu in la. Thil, neo khat anun ahung gong gal a, jeh te ho hi, pekdohna nei ing ka tin un. Moite toh nem, hung ti mun hung ti. Moite kha le hung ti. Abana Kimboi. Abana Pi Hatbem, Momoi Talpinu. Abana dingin Pi Chichin, Kimboi Talpinu. Abana dingin Upa Munsang. Abana dingin K Liangen, ama hi neokhat vak gen deuh leng. Tu chunga kin le bangkim a kineina hin, saklam hita he, thanglam hita he, agari ko nget lai un, aman le kiphal takin, i khosunga mat ding chun bang ka it dem, tin eipe doh a, ama ziakin le, jet bang, tuna program te hoipi ti ngai ti i vak het thei ziakin aman le, la kipak man neocha jong sansak le phan e. Abana, be chapa kha, hoiya va che nei ta. Sa kha, sa kha. Tuhin, nulam te lamin lut kit hitin un, Sangkim toh Mary, Sangkim toh Mary hung leu chun phan e. Sangkim ahile Momoi nulam. Mary ahile Kimboi nulam ahi. Be chapan jesa chung piaksak le phan e. Ha? Hichu chomcha. Tun kei program chu chomcha vak khonga hitin Sangkim in le thilpiak neokhat kape nom e ti ziakin conduct pan eina hem in la keiman hung pe meng katin. Tun Sangkim in abol ding chung bol le phan e. Momoi toh Kikim. Pon chensakna nei ding hung ding ule nang teni kha. Tuin abana artist lam Tangval Elvin Go. Ka loinun dak lekha thon hung pe ding a, dan le nitak lam le olai kihou mei ngai ven ti ten. Nungak Lemjo. Hichan chu kei hun in la, deitah lu jeh a gen khel gen val lam le Pathen min in kingaidam i tin, i gen thah sun teu chu Lalpan ichan cheh in malsom sah hen la, hichan chu kei hun in pa. Hichun amau hi chanu hao ahiuvin, chanu pathum, vat nalai, nungak pathum nalai ahiuvin. Hijeh hi kachate katute kahoppi le kituh chet jing ahin. Ahile hethem un lang. Tuhin ahile, moute a pasal in gen nop nei a mai le, hun hung kidot dungjuiyin, hun vak peng kahi. Pasal tuni hun te hi, program in kamin teu pang lou mai ma le. Conduct pa tia kangetna dol in conduct pan hun eipeh u jeh in conduct chunga le kipa thu kavak gen a. Tuni hun te ho hi, ahun ahung tun masang hin, Pathen kiang in paochamnan kana lan a mo. Kana lan a, jingkah chenga devotion kache cheng hile. Ahun hi boina bangma umlou, thina lusunna ahilou le, khosung tuisung tia boina umlouna ding tete hin Pathen kiang kana ngen a. Kapaochamna Pathen in eilolhinsah jeh in, amasapen in Pathen chu loupina chang tahen la. Jeh lou chun, tuni hun a kadin lou le bang hun a kadin ding ham ti hi kei le kei kigel thang nai ha. Hijeh lou chun unau lakah le alian pen, amimo pen, aneo pen hileng le, alian pen kahi a. Kanaote in eidai sek uva mo. Bangti le ni ham nang hi naneo a eiti sek uva hile le. Kanaote in le jana eipe mama neo a alian pen kahina toh le hin. Tuni hun a kagen u pen chu hile tuisik a pat kanu kapan einkol a. Alian pen kahina dol in. Kakingaito phat le loupi kasa tuni hun te bang hi. Kaneo a pat in kanu kapan einkolna bana, kani jem hin. Noi kangol a pat hin kani jem hin einkol a. Kapasal nei masang tiang hi kani nei netkol. Ka school kaina, ka lekha simna hi la bangkim jouse kani nei netkol tu dan hi. Kangaito le. Mipi mai a hi gen lou thei kahi pa. Hijeh a chun kanite hihen la, kapate chung le kipa thu kavak gen a. Tuni hun a hin kapu hi, kapenna kapu hi ana um ta kima le. Kapin, kamin lonu hin eidampi lei lei nalai kakipah a. Aloupi dan, Pathen in eimalsom dan te hi. Ama hi kileng un le Pathen eimalsom dan te hi. Loupi kasa talou a, hijeh a chu hung ding jo kahi a. Inkon kima kanite hi thum ahi a, kapate hi pasal thum ahiuva. Hijeh bana chun keima unau le pasal khat chou chou kahiuva. Adang sese hi numei gup kahiuva. Kabon un damkim takin kaum uva. Pathen kianga vel vel kipa thu kagen kit hihen la. Hijeh bana chun kagen ut dang ahi ahile. Kei hi naopang cha pasal nei kahi a. Khosung tuisung ten le nei hetsau ahi a. Neima le naopang cha pasal nei leng le, bang jeh a tuni tianga hijeh a hi ding thei hiam kati ahile, katekpi, katekpu hi mi phatak ahi a. Tekpi, tekpu pha neilou hileng tu tianga hi nu hithei talou ding kei chu. Ma, aumdan chu. Hijeh a chun katekpi, katekpu hi chunga hin kipa thu gen sen lou kaba, bang gual in thu gen katin bang gual in pao le kapiu toh kapu hi, kanu kapa hi, nu le pa, kapasal nei a pat hin nu le pa diktak in kana pom a. Ka u le naopang gual kakithin a, kapasal hi, a unau lou a neo pen ahi a. Bang hiam khat tia, thu agen phat u le, aneo pen ji kihi a ti deu dan in kakigen sek a. Ka u du dan kakipah mai ahile, katekpu pa hile, phangot mai, phangot mai kati ahile, kapa thong an bang gual lom lom a phai ta tia. Aphat dan dan chu, kahoi lou nam le le, mi kianga eigen lou. Boi, khuti ding e, khati ding e, eiti. Katia kinu le anu, katia ka u du ka gen le ei ngaithiam, ei hethiam. Ka pasal te unau hi, pasal ni numei ni, ka tiakpi, ka tiakpu cha hom tho ta ka ni. Kei aneo pen jia ka va pan. Ka va pan vang hin ka thu hi, thu khat ka gen a le neo pen ka hi vang hin ei thu la kua. Ka inkote chung hin, ka inkote cheng cheng chung le kipak thu, tunia hi ka vak gen to pi hen la. Jia lou chun, jia hun masanga pat hung buaipi a khanglai te hi tai la, tucha te hin la, becha te hin la, kua kua hi la le, jia keu, kei ka nau hin la, kei kin dinga, ahung buaipi jousia, buai jousia hi, na chung chet un bangma piak jo ka nei pon, na chung chet un kipak thu kang gen kit hin la, jia bana chun, tunia la hung saksak, pakna la hung saksak teni chunga le kipak thu ka vak gen kit hin la. Jia bana chun, malsomna ei ngetsak tu, Upa Muansang hile Pathian in a insung mite jousia, anu a, asuapi te, aji te, i insung mi jousia u. Pathian in amalam hinkho a mapui hen la, damsot ta hen ti chu achaina sana ka gen cheng chu hi e, pa te. Amen. Hun peijom jel hitiuvin. Upa khat, amin kigel lou khat. Aman hun ahung nget jengin. Hichun aman amin hung kigen in tin. Hichun tu ama hun peijom jel hitiu. Seithem dan le, bolthei dan, dan in. Anda pa ko ba, yen pe de kati. Seithem jong kei pon, bolthei jong kei pon. Ahinla ka um dan. Kisei han la, lai a hin, naoten, chanute, satha ti, ka mu mu, ka ti nang jong. Na ti, na ti, ti a le ka ja vun ti hi, ka ja, ti, langa, in pute ho loi. Hile, kei bot lo lam. Kei jong mi ka ngai jong. Ajeh chu mi ngai kahi. Phung le chang a mi ngai jong gamla tah kahi. Ajeh chun, phung le chang kihet louna khat. Chu phung chu phung ahi nai va dak chu. Tamenglong la ka um a. Langkong kun du ahilou le, Makho chu la ka um a. Phung le chang hi ipi ti ham chu kihe lou. Thadou a vang chu kihe soh kei. Hiti chu, hiti bol, hiti chu kihe soh kei. Ati jong chu kihe lou. Hiti a chu kei hi amangthai tabang. Tuna hin ho koma kiphut ni a. Seimo jong, seithem jong le. Kan sei a, kahung ding lou hi. Tun masapen in. Haosapu, Lal Salam Kapin. Insunga cheng, Bechapu, thusei lasa ho jouse. Adih soh kei, apha soh kei ti kala. Aman, Haosapu nasei, aman thupi sei pa lou. Chanu man, man tam dan asei. Haosapu chun chanu kiman a, man a, um ding kon phat kichi jouse. Sei tai. Hiche asei jouse chu ingai a le. Aset kasa tai. Hei sei ding um tapoi. Hei sei ding jouse sei chu. Asei jong chu ngan kipana ka kipapi. Chu ahi. Pui pauchapna neipeh got kit ahi. Ama hi Pu Thonghen ahi a, mi dinum tah. Kangchup Makhum, ma. Phai a khun, phai khel a khun kilometer 15 na um a. Kangchup Makhum hi tutua Kharam Vaiphei khokim khun. Ama hi Daniel Lotjem te khua hi ana cheng in. Daniel Lotjem hi tuin Lieutenant Colonel a pension ta, Guwahati a um a. Amau khua hin ana um a. U Thangsuo Water Supply Minister ahi lai khan Kangchup water supply, very important supply, drinking water supply center, Imphal town a supply la kai. Ka va tok kha ken kha ti ma. Chowkidar ti dem kha te na pang in tin. Ai kha, ka kiho ho vai le. Ka kiho nau chu Thadou pau ahin, ahinla, neisel ho ka he ta. A ka te, neisel mo ka ti le. Ai phat chun Thadou pau tho ta lou, ken le neisel pau khan ka ho ama. Boi ipi pian a, ipi dan hung a ta, Thangsuo escort ho ka hung in ka ti, ka ti. A water supply ho ka etsak a ti han. Ai len na khu mong mong hi hoi tak hem ti le. E taka khu Kangchup Makhum kitin tin je taka khun ka hui. A keu le tak lai ta chun plantation ka nei lai ta ku le chi ru ka ma. Ai le a chapa Khupmang, ma. Khupmang hi lekha lama fel tak mai, phung le lai, ti chu phung thu lai thu hi sut nom mi ana hin tin. A lekha dei dan ho kha, insung chet dan le insung khosak dan ho jouse kha et le chu lekha dei mi mama hi nei je khan ken le ka kithuh set to. Tuin Delhi a hin kum 15 lam bon chi dan. Khupmang na. Delhi a Under Secretary ahi ta dem tum chu kila to pon. Lekha le kithau ko phone le kihou su ko. Chule Daniel in le a pachat mama. Pute, pute tia khosunga khu Kimboi jal khan ana lungset a ti khan, amau hi tuchatna, behchatna hi le insung hung hak a Daniel khu um man lou in tin, a in uva khu a ngaksak nei sek in tin, ken le Daniel te compound a gam u kha khu ti gel in tin plantation kha bol sek a. Tu khun thing khu ti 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 tan. Khat a KB 20, 30 lam lam hi ti ta. Tu khu la khan um in tu chung gal boi hi ka hi. Tua tu hi a ka kimu a kei le hung surprise kei. Ma, ama hi mi ginum tak nei si ngaina mama mi hi na jal khan. Chu taka thom het ji kai le hung kha thut le nei ti. Le chu ka kipak thu ka va gen e chan chu hi. Ale kipak ama. Tuhin chanu tha lamin lut kit tai tivin. Tu houlim pa kha, Khankhuh um kho thu gen ahi, thupi mama in. Hela microphone kha gamlat te, gamlat te le kihe thei lou te te. He hon bang thu bang gen lai he mi mol in kihe ta lou. Ko ta bang he nom lam lam kai khong ga de na lam te kidot mai di vina. Ole tuhin, i program a ban chi tivin. Dana Momoi khan ava gen vang khai, um hile kilom in. Hichu ama hi chung chai ngal in tin. Kilom e, kilom e. Ole, kipa ka ma. Tuhin hun chomcha mang ding hung kidon kha ram in. Hi hi hun chomcha mang ding i dora i pe ka la sao tak mang le am sakin. Boi o mo ma hin bang thua gen la ke ha masa pun. Ahile la, Gangpimol a pat a Seiminthang. Aman hun chomcha i pe na ti ye gen hun chomcha pe i ti. Panam tolpa gen gon in chomcha gen ni ma ka hi a. Dan in insung te, sung in ni te hun a khan vak din man di ka ti le. Ana le hung gang deu, panam tolpa le hung gang kit a ka ti man chang ta pua. Le chomkhat kam khat to ka vak gen nom a hung ding jo ka hi a. Chule ka manga tu mama hung ding pa ka pa kha. Kipa kum ka sa dam in hung tunga ta hi. Hung le hung jo pon ka ti e a. Hat mama ka sa chun kipa thu ka vak jam ka ti hen lang. Mipi te tuni hin ka nau ni tabang tin a vak bol hi. Kin neo cha le leng mu pa, leng sik tak sung uva. Sapian chun kipa thu ka vak gen hi hen lang. Chule tuni hin ka nau te ni chun kipa thu ka vak gen nom a, ke u na vak ti. Fak deuh leng un. Koi da da lo in. Nei lo haksat gen ke chu kei sang han jadek la hi va an ke. Ni le leng an tin neo cha cha in thil gong gal gong gal in. Achate nei se ho, pasal nei te ho bang. Tha thei ding in. Dinmun hung um in Lalpa nama hung pui in. Tuni na program sem te, ahilou le ngaito te hung supporting in. Ahikin, chung kipa thu ka vak gen hi hen lang. Anu pa nu hin, agun chu ka sa. Ha jo le ka sa. Bangma kei hi thopi theina la kinei lou. Boi hi tiu, jakha bol hi tiu. Jakha la manga, jakha la hi a ti di le. Ti di ti le bangma hi thei lou. Le jo lou hui lou ngun le. Ama na pang pan pan in. Tin program neo cha. Agong gal te hi an supporting a. Chule abuti sak tu Pathen chang kipa thu ka vak gen hi hen lang. Chule tu le be te hoi le tuni hun a hin. A tu le be te chun kipa thu ka vak gen nom a. Ke u na wa hi helou. Gen thei lou, hi thei lou. Lampi helou te te hi va hi le le tu le be te an som dol to vin. Ong cheng cheng hung hokin. Gen thei lou te hung gen sakin, hi lou te hung hi sakin. Lampi un hil to vin tuni hin tabang program. Puting ta kai mat thei ye kun tu le be te chun kipa thu ka vak gen kiti hen la. Sao le gen u te ke conductor pa ki nok thim le di ta. Le chomcha gen ke chan chu ka vak gen hi hen lang. Nao te chun le kipa thu ka vak gen a chule chate ni. Da han le apa ne un tiang gen ta. Insunga khosah le dan ho kha. Apa gen kha le, chet thei tho ma le leng an. Kam khat kam ni ka vak gen nom a. Chenna hin, chesa ten, bal chi le meise po a te ka lo hai le le. Bal chi le meise le te ka te nen leng an. Meise kha. Ahi ding dol, abol di dol, agen di dol, he te kha. Miching ahi a. A chenna te, ahilou le, ajot te, majon lam te. Gen a, kinga mei kha hilou in, eima khan het, thil pha, hi got ding, bol got ding, thil se ngaitona, i nei te, suangtuah te kha pai manga. Tu bana, nama bana, Pathen he koma, thil pha ngaito a, Pathen he a chate, kol ding in, chate, Pathen gila ga piak te ho hi, phat taka Pathen a ngen kol to ding in le, naote ni ka vak tilkhou hi hen lang. Pathen a naote hung ken kol a, neo pen a vak gen in, Sunday school a pat a, phat a hung sei le na naopang, api ting ting a hung kai le, hung kai lou chu kisa mama, amen ka mu a ken le, ka het dol in le, naote hi Pathen a hat taka long control ding, lang song dol to ding ti, chate Pathen gila ga piak te hi, ngat kol ding ti dei thana ka vak gen hi hen lang. Ka le vak gen tuang ka tin, chan chu vak gen ka conductor pa le kinok ta in gen khel nge ba long ti ngai ding ti ka kipa hi. Artist khat ko hi tivin. Ye jo chu le kipa thu genna. Upa Letkhohen. Hei le kisak lok pi kin tin. Tuhin nungak jo jo. Ama la sa ding ko hi tivin ye jo chu le kipa thu genna hi dei tai. Tuhin nungak Remjo la sa ding ko tai tiu le. Nang vang ahi. Lauhuai na tampi Pathen loupina chang. Kipak thugenna, Upa Lenkhohen, ahun kilak ta ding kou diu. Kipak um tak jet a, Pathen lungsetna jal a, tuni hun hoitah mai, Kouchom khotang a, Dumlen tang a um jouse te le, mun chom chom a hung jouse te, kipak thilpek, hitak mun a chanu sathah ni a, ahi di dan tak a, kibel in a nati dan tak uva hung kalson a na um jeh un, Pathen loupina, khomite le insung miten athak thak a kamu jeh un, amasan Pathen chu loupina chang hen la. Tuni hun sunga i kimatchahna diuva, innei lama pat lemgotna hung kinei tinglou le taklou te, Pathen kithopina jal a, Pathen deisahna changin, kouchom mite, devotion a, ahilou le biakin a, pauchapna, pauchap golna tambei tak kinei in, je program hi lamjang taka kimat theina dinga, pauchapna neitute jouse, Pathen in eisansak a lolhing hiu ti hi ihet un, imu un, kipak um tak jet a, Pathen chu loupina chang kit hen la. Tuhin, innei lama pat thei kham kham a, nek le chak ahung kibol te hi, ahung khom ten, kipak thilpek pete tamtah na um a, ahung kalson jouse te nabonchauva kipak tak jet thei u ti hi, avel a kan gen kit in tin, koima le an ne lou a, chi um lou a, an ne chet dingin kisengsai ding u. Iduh dan dan a, iduh jat jat nek thei dinga tam deuh kigo nei ti hi le hei tin u. Tuni hun a chanu sathahna kibolna hi eilolhinsak tu Pathen ahi ti hejing komin, tu program abul a Pathen in eimatpina te kipak thu, kipak um takin imang uva, alai a boina umlou hel a, atop tenga jou thei a itak jeh un, Pathen chu loupina chang hen la. Hichan chu kavak gen thei e. Amen. Ole, kipak thu ingaithah jou tah nung un tuhin, inneite lam pansa hin loithena le um ding ti jeh in, je kimatchah ding dan Bechapu pasan ngaitha kit ding ahin, Lakhongbu lamte khan O Lalpa la maljolna gou ti kha, i kha la hol u nai kha, i sak diu phat chu la hun kha na toh an kong nai nei, pauchap nai nei diu chu hun chaina le hi ding ahi. Tuhin Bechapu hun vak pe ti ve. Pathen in program jouse u bula kipat in eimat jo pi tauva. An nek ding hi dak 1 minute 18 ma. Tuhin dak 1 minute 17 agia. Dak 1 makhai chet a an nek kipan hitin un. Chomkhat i va khai hai le, rest vak nei chet hitin un. Jai nek ding dan u chung gen ing katin. Pangmol a kipat chunglam chengcheng khu toh. Tuining a kipat a noilam chengcheng. Langnom le pang tan tin. Elmuncham toh Tuining khal toh Dumlen. Chomchat khongai leu hin report kamu dan a hin mi hi 500 le 1000 kikal vel ahitai tin kijen kakoi te hoa. Pat a hin an kong khang kidai lou mei thei a. Hichu ita kai le ni vei kha hung kivei hung ngai ding ahi jeh in gamla lam deu te chengcheng kha pedok leu hin phan tin, anai lam ten i ngol diu tina vang chu hi dih louvin. Thil pakhat vak gen ing katin, dan a Momoi in atalpupa phat dan agen kha, kagen nom khat a um a. Atalpupa kha, a Momoi fit talou jeh kha, phat talou jeh kha, atalpunu le atalpupa kha pha le ahi thei. Mo, katol lou ve ve, jeh hi um thei. I mo te pha mama men ei va siat teitei ti chu um thei lou ve chu. Adik tah a. Jeh kava gen na chu bang jeh them kati a. Insung mi le a da le chate hen, lal kati le hui. Momoi hi bang ati na. Nan dot le, hoi ta cha kan gen di ta. Von le mo ji tu hu tobang nei di mo na. An ka neh jong le ka koma tou gige. Ka loinu jong hichi chan an bol. Tobang chu bang cha ka lungsiat lou di ti chu. Ka ngaito a le. Kei ka an nehna ka mo te chu talou jen hi. Kum 20 ting vang vang ta khat vei le chu le second khat le chu kha nai le. Hoi ta chan le. Amo moi fit je ka kha, a kamlal kha, a pha ta pha bang a um thei chu. Hitobang kha le um ei chu, ka monu chu pha poi ka ti nai lou, adang a chu ei ja ti thei chu, um dan chu. Tua ka va gen gol khan, an neh di dan ei tiang chu tan tin. Tua hi sabak te kha hung gen ing ka tin. Kei le kei uniform va theng di kei ta. I bel chalian kai jikin, naopao pa te kha number 1 masa di. Ajo le kamlal te kang ko te le number 2 hi di. Nang u kha sathil kha 10 kiti lai a. Mi panga nang ki select ding. Jo kha le hung ngaito di kal kha hung um ding ahi a. Kha kha ta gen khom ding ti kha i thei lou ahi chu. A chuam chuam a kong gen u ngai a. A het chu na kihet tu nom le kho pam nam na tun teng le na kidot un na tun. Hung kihet tho tho in na tin u. Naopao te kha masa di. Ajo le kamlal te kong ko ta ku le fel ta ka. I thangnia, i kipiak thu, i man kikhum thu, sial ja kin ka pum in, i custom thu gen ding hi va. Ajo le, sathil kha, kam kha khat bek i nek ding hung hi ding a je kha. Naopao te kha, kisa ngal in la tin un, hun, paosapna hun hung kichai chai le. Je kha i chai chai le, kamlal te kha kon hetsak dungjui uva, a fel di sa na um ding u. Hitai chu, dak 1 le kimchet le, Bipang mol a kipat chung lam cheng cheng in a nek ding u, a noi, tuining a kipat noi lam cheng cheng in a ne nek ding u. Ining khal le lum lian, el mun cham kha. Neo khat kho ngai leu hin, ti ka va khetsak ai, o, chan chu hi. Hichun a gen di cheng cheng gen chai, a sat cheng cheng sa chai in koi tiuvin. Tuni hun a conduct i bol khel i sa khel am la kingaidam i tiuvin. Tuhin, lapuitu te khan lai mu ta ko, i leng ta kun ding i tiuvin. I sak jo phat u le, Upa TH Kailun in, hun khahna le, an nekna, pauchapna i nei peh ding, hichu hun khahna le hi ding tai. Lalpa jan i leng tan ding hi tiuve, i chutnau le sot tai. Tuni hin kajolpa Lun le aloinu a kipat a, gil a gacha le nao malsomna, sanu sathahna le vangetsakna program te ho, abul eipatpi a atop tenga kamau eipui tungtu ka Pathen, hallelujah, namin loupi pakchan na kengbul kipak thu kahung tun u ahi. Lalpa, hiche program te ho hung kichai in, tuhin, innei lama kipat a, innei lam te ho ngaina hung kalson tu te ho a dinga, nek le don, agonggal te ho hi, hung nekhom ding kahi uva, netu te ho jouse a dinga, tahsa iselna le damtheina achan a, lhagao lam tenga kalsang sena nei theina dia mal eisomsak a eisuktheng thousak dingin, eihukdamtu ka Lalpa Jesu min in keng kangen ahi. Amen. Bel channel di ko mo. Azol, azol. Azol pa ko mo. Ama um lou. Azol pa um lou. Ama upa. Hin la nei mi mo. Tu chalian ko. Tu chalian la bi. Nang tu chalian ko. Ahi, i thei lou di ja, ja chu ngai. Ja te hi ko hem. Ja te hi chan ngai ta. Ya chu cheng kha, a jat kini hi wa. Hello, na tu cha na ve cha te hui lo mu jo. Amau chu ka be ya mo. Ka ta lu pi. Ko lo. Ka la be som nei le le be cha ka ni. I tu te ka pa ni. Ti hi dei ta chu. Ka nei di te. Khat, ni, thum, li. Hi, hung gen kit ta. Je khu mo. One, two, three, four, five. Siang nga kai he nai. Mo hoi tikin na ngai na. Hi nan le, ipe tei tei ding. Mo, abon a nek jo khel khel di lou. I le khat bek i nek ding u, nek lou hi lai koi kha, i gol lui dan a hong dik lou mo. Mong no je pui ti mo. Thingpi, kei thingpi kho a koi mo. Joy? Kei thingpi di la. Thingpi ni va te. Joy ki. Thingpi, thingpi. Ngau pau, pa te, nei thei nai mo, u. Nuam kai dong nan, dangka 2000 non piu a mo. Lutuam lai si. Am pa. Lutuam dum khat tho. Ajo in, dangka 50,000. Kibuai neo neo jeh khan. An kikhum a vok. Ka hon thah u mo. A hap khat ni. Ahile, Thangnin 50,000 na hon khum uva mo. Je khai u da le. 1,20,000. Ai. Ai. Ahin. Mite gol a lungthim phalou kikeng le ti mei ti. Buaina thu kha kichai tai. Vok le ka thah ve nu kha chu man thu le pui ka tiu le le nei nial the mong mong. Ahin. Dangka 50,000 nong bai. Sial thum in ka sang uva mo. Dangka 40,000 nei piu nau khan, 50 nei piu nau khan, 10,000 ka lak ding. Mo. 60 hi tai chu, masa to. Tiam khom mei tiu hepi nei kiti tai chu. Ahile je khai ahile, dangka 60,000 chu, sial khat bei di. Dangka 2000 luang kai dong na nei piu kha sial thum di. Sial li bei di. Dam sial na vat di ve. Oi, dam na ding va. Oh. Tun dangka 40,000 kan le di ve. Ye 40 hi tununga ka chanu, ka tunu, ka makpa pa, ma, nau pau. Kimboi le achate vangphat na dingin. Insung tucha be chalian na hung sang dinga 40,000 kan le ding. Sial li na chai tau ma, ji cheng khan. Tua chu sial khat na bat ding. Je sial pen chu i keu thei le. Dangka 100 a le chai thei. A chai la chai. Ai jikin, aman chaina vang chu hi lo ai le, nau pau chu nam na man chai lo nei mei ding. Man chaina nei hi niu le, custom dan a chu sahap hi pathum ahi a mo. Tunia hi apum a na puak ding. Akhat ve akhat na puak le, sahap vang ka puak sak tak lo ding u. Nang hum dan dan u kha ak ka thau le, paisa sel sel khat sel ni nei di kichai di ti tai. O, je hi 40,000 bek ka mi oi. 40,000 chu kan. Tua cheng cheng kha sial li a ka chai mei tai mo. Je ban kit a chun tuhin khat khat neo heu. Nai chu ta, ni chu, nai chu. Pa hi neo khat. Golui ta dan a i pe o ga. Na sa ko nek di we. Khat khat ne ta. Adang che ka nek. Na nek jo nom le ne jo. Pakhat, pakhat na kek ding we, sial khat a um ti he na ding a khat na kek. Dam jeng hin anek jo ding u. Pakhat chu kan ngol le. Sel dam sel na ba. Je sel hi. I lungdam lou le chu. A sel ding a le kikal thei. Ahi kin la. I lung adam ai le. Naopang in dangka 500 hin, 100 te hung choi ding, pu te kaman chai ding ti le, Luna te pa sa na lungdam le mo. A tal kha sa kichai ta. Ahin la. Ka tute uvin, tunin thiampu pan chapa nei nei dingin malsomna adotsak ta mo. Chapa le nei nei ti. Ahin la. Tha le man na nei lou chu pu sa chu bei lou. Pu te na. Naopi le bang ho chu nang u te ni kikal ma. Lekha hi ding. Ban kit a. Naopa pang gen lou chu. Tuni teng a hin, tunung jouse na chunga themmona kachan poi. Ajeh in themmo nachan thei dingin nang um khat ding nakive na. Tuni hin kalungkhampi u chu nang le nalungkham tho ding ahi. Cha pathum nanei tauva pasal piang nai lou. Ma. Jeh hi mi khenkhat in, pasal kinei lou, ji thak kinei le, pasal kinei le, tia ji thak anei le nei diak lou. Tama tam mai. Lungoi in la, Pathen in apeh dan. Luna le, chanu panga nei nunga, chapa khat anei. Alo khat peng kit numei gu pasal khat. Na pu. Hiti nga chu ji cha det taka nei. Jeh kha nangin le, nalung adam di tu nunga kipat ahi. Kei ama insunga hi ana toi kei a, insung haksatna le, thabum hile bang hile, nei le lam hile kanei le panlak ding, apha ding, noi nun su ding ma. Thingpi don jong kivan. Upate titi ju don. I custom a. Naupang chachai lele, ipu ipa chondan khu ijui lou thei lou momo. Ni hin, khat. Na paisa sum hi 50,000 le. 50,000 le tangka 10 thang ni na hum mo. Kha. Lung kaidongna 2,000 mo. 5220 chu na hum mo. Ahile, ni hi 5220 laka hin, 1, 2, 3, 4, 5 hi, i, Neihsel te khu mo. Sial nga kahi ve sang na hi panga kiti nai. Dan le, nei tiu ti ta le khat khat be kine ko, i dam ne. 5220 na khum na lak na hin. 10000. Hi 10000 hi hung le kati na thu a ol ol a kang gen, je be cha gen ko he be. 40, 42 20. Ma. Thangna sial mei loi dinga 20 nei pe ko kha. 40 chu sial khat di. Man mala ma. Na het diu khat ong yan ka. 20 kha ma. Sial khat di. Sial ni kichai ma. 2000 luang kai dong nan nei piu ma. Sial ni di. Sial li na chai tau chu. Sial li na chai u ta. Tua hi ipi pu ten dam sial ma. Sial khat na bat ding. Jesu dam hi tin un. Ka chanu nun le sapa dei ta ka ya ke un le tupa ka dei. Tunu chu ni chai ka nei ta ka pu vang ka. Man na chai di ta ku hi le Luna to a chapa. Nang u lam ka. Na kihou thei phote le, hiche lama tucha be chai, bangma pavang. Tunin, kom lou ten, manung chai di kei ta, ti han, an vang nek pi ti ma, na ti. Sel po ga le ni cham. Aman la sin di hi fix kibol. Na kihou thei le 100 a le na kichai di ve ta. Mo. Ahin, het diu pakhat chu. I kihou thei a le bangma hi asang le aphalou le aum poi. I kihou thei lou tak le chu. Mi chanu hem khat chu vem di khat a ngi tak le lungset di pen ten le alak alak a mo. Hung kima lak ja i nei pik di mi kiti. E kha di mi tum ta lou lou. Na kihetpi na diu, aphalam ka gen, aphalou lam le kong gen ngai. Ni pen ka ni het diu. Na miak do mo. Alo, je wa le pakhat i si do dang sini le. A purut nai ta ko ma pe. Ai le. Tuhin. Lam sa chen tam tam na gen nom. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin ko, a insung ngai lai dalha. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. thutepsa king nei dia na pui chun le su. Na ngai nge inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia ma. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na, i ba i lo tiu, chi lou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, tuilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikun vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na, i ba i lo tiu, chi lou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. ahung pilhin ko, a insung ngai lai dalha. Naosun a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa king nei dia na pui chun le su. Na ngai nge inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia ma. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na sun na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikun vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta.